Entonces tengo aquí todo lo que voy a usar. Dice the 4 plants. Las plantas más grandes las voy a hacer, las que tienen más raíces las voy a poner en tierra. Y las que tienen menos raíces las voy a dejar hidropónicas. Entonces vamos a lavar las más pequeñitas. Son estas dos. We're gonna wash them. Like if I'm doing them hydroponic, the idea is that no dirt goes into that mix. Ya, si las voy a hacer hidropónica, la idea es que no le entre nada de tierra a eso. A very clean substrate, so you don't get fungus, bacteria, microorganisms, or anything that can damage the plant. La idea es que al usar un sustrato inerte, haciéndolo hidropónico, es para que no tenga ningún tipo de enfermedad o ataque de bacterias o hongos o ninguna cosa así. So, just give them a good wash, un buen lavado. Y now I'm gonna use one of these. Basically, it's like a self-watering. You leave a little bit of that out so you can touch it and see if it's wet. Then it's still receiving water. Si es que está mojado, todavía está recibiendo agua. It's a pretty good system. And it also comes with this, so you can put it in your window. Lo puedes pegar en la ventana, which is what I'm going to do. And I've already had in the past spider plants growing hydroponically, and they do very, very well. They just need a little bit of water sometimes. I remember they went with only water for months. There we go. Something like this for now. Tiene que ser. Yes. Okay, we're going for the other hydroponic, which is going to be just in a bottle. Way easier, está mucho más fácil. The root is, we're going to bend it a little here. Vamos a doblar un poquito la raíz. Same thing, just water. When it has more roots, then I'm gonna add nutrients right away. Cuando haya crecido más raíces, voy a añadirle más nutrientes. Pero por ahora está bien así. And now we go with the ones in dirt. Ahora vamos con las en tierra. Same system. If you use this, this is a great system for people that over water or underwater, people that have problem watering. They don't know when to do it, or they do it too much. Muy buen sistema para la gente que tiene problemas con que se enamoran las plantas por regar mucho, regar muy poco. ¿Sí? Fill it with water. Not fill it with water, it actually has water till here. Y now we're going to take como la mitad. And now I'm going to do the last one. This. Son muy útiles estos también, muy buenos. Because it shows you right away if the plant needs to be repotted, if the roots have used too much room already. It shows you the same with the watering, you know, if they have been too much water or not. I know that there's a couple of leaves behind the soil here, under the soil. Sé que quedan un poco de hojitas bajo el suelo, pero van a salir solas. Those will come out on their own. I prefer the plant to be steady. Prefiero que la planta esté firme. See you later, guys. Nos vemos. Chao.